Bersikangni tiring bisi ketalho lam choknani bagai banner hai keba gate snamjakmani khwai bajalbadi Ramchandra Ghat National High Road to obahi kekno themrang rokbai bebangno chirui chila phila khlai rjakbai kha o chila phila khaimani no mangphlik no hai keba koktumano khnawi MLA Ronji Deborma doti dotoro thangai naikha abhagina amchani lukorok bai malai koglam chaikya o themrang rok obhai samung sidra khlainai rok no romnani bagai khorang tisaka MLA Ronji Deborma tam kok saka khnai di MLA didi report no aro benar mongkha chini bisi ketal tigra sa bosomni live bumani bisi ketal no singlam songnar bagai naitotok khlainani bagai Ramchandra Ghat Tring Celebration Committee takla yapri kerak romkha ebong chini phatarni jotoni chini hasteni jotoni risap kerungno karibo phatar hasteni risap nai kerungno bosing tumnan bagai kintu naithotok mo sani satong sikang no mona theba jaka mia horo omono ayango duidikino mona chiri rijakha omo simia o ta kaisa sabjuno office ganani abono bo chir jakha ko omoti khaye kisu borok samung sitra tangairo omoti naithotok o chini light bumana na sigmayero borok omoti no nasiki mayong mani bagay omono chir kanan singka kalayo ahai pano sing police no janokha SDPO no janokha ebong sing tini chini trop theke chini convener saheb bo tini abone FIR bo khalainai hingka kai sing nayo tring bisi kotal patang khalaina nungton ebong omod je thepa jaka o national highway bo je thepa jaka mo chini hasteni lukono karibo phatar hasteni bo o lamati sal burung no kebang ma soto borok laiso borbo nugui thango je tipra hastebo kaisa lai buma omone tei tring palai jagai tongo omo jung hasteno kari phatar hastebo awai tongmani jorabo omdi khaimano sing blaikena sela mo rajnaitik goto jangai ma na jati goto jangai ma tamni wansu omo rajnaitik goto babe ya o tring festival no tui kebang ma kebang ma asai mano kebang ma asarina nai tongo eka borong no mono khlai kana ni singkha khlayo ebong chini Ramchandra Ghat ni kisu boro itimoide no wansuka o samung sab khlaiman ebong sab khlairi toni omo china Ramchandra Ghat ni lukoro itimoide saimaka obone no tabuk sing media ni buskangti sing chana nayo omdi samung no sing joto lukono chiklengdi sing joto no chelangna nango karon tring omo rajnitik dol khobor jagya rajnitik ব্যক্তি jangnaya mongka chini dofani tipra hasteni live bumani no se sing muthangi narangna bagai otring festival no sing khlai tong sar omai samung khaine rondor soi jongoi na harmangkha omo samung khaine sab khlai tongkha jeng kaisa idea mangkha tobe jeng bono rajnitik babe jehetu chin mo rajnitik সংগঠন be jeng khlai jagya ba unko khai jagya mo samajik babe chini dofani lukurong no moni sotik jawab pinai ni sing khaklai sir tiring rogo ta tir onglu gya asu boso tiring kalai jongmani taklai tam bagai nong jaga mane adi ki chirjang nanga bo bahai ga wanso omono tangi chirjaka chaimia omti kotor tiprasa bosongni omti kotor ma ekta laibumani je panda omono ke banai maya bika abuni bagina sanan nayo je omti samung jara khai tongna angborno sanan nayo omono nor muthakdi mo chaya mo chini laibumani sing laibumani muthangna bagise chini itihas no narangna ni bagise omti panda khai tongko tiprasa bosongni culture no muthang narangna bagise sing moti prasar khai sir bahai jodi si borong no tabo siniwi man khangka bahai wansu mona hanai tabuk bo wacho sing abono saka police no sing saka FIR bo khaijangnai eka police no raijat je nangman ya pirom omon sing